moon and stars they were. The morning sun was dead. The Savior of the world was falling. His body on the cross, His blood poured out for us, the weight of every curse upon Him. Final breath He gave as heaven looked away. The Son of God was laid in darkness. A battle in the grave, the war on death was waged. The power of hell forever broken. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. He is alive. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. Oh, forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. Naibag nga nabitay man na namin karasat, tatay manan iti daytoy nga oras iti rabii, iti Miyerkules, tapno aramidin tayo manan iti panagdayaw ken panagyaman iti ni Apo Dios babaen iti aramid tayo, aramid iti midweek and prayer service tayo. Sapay ko pa, natiptipon tayo manan nga sang pamilyaan kada iti pagtanag tayo. Panggap launay, ito nga aramid kat isuday jay tunggal pamilya. Anipot iti ama, ina, anak, kat no andapay iti an anak nga aday iti pamilyanan,
ipanggap tayo ket isuday jay may isa tayo nga mangraning iti panagdayaw ken panagyaman. Sapay kuma kan kanayon nga kas iti panggap ket isu iti aramiden tayo. Ya, wenno isu ti maaramid kadagiti pagkaanan tayo. Ya, isagana tayo marot dagiti puso ken panunot tayo sumamo ken kumamang tayo manan ken ni Apo Dios iti daytoy nga rabii. Nga naaranig yo, naaramidan nyo, kada kami, kada kita
iti sagana marutapo, iti kaugan, iti puso ken panunot, iti sumagtunggal may sa kadakani, tapno man ako Diyos. Dagiti sa umanan, ay sumay kani nga manggagan, ket mabalinan ni Apo Ida, nga imula, kadagiti kaugan, iti puso ken panunot ni, kada kayo ako, iti mapagbiag kadagitoy, tapno dagiti nga sauyong, ang serbida kadi Apo Diyos, na mangpalpalagip, ket mangdandalan, mangituturong, kadakani nga kankanayon, Apo Diyos. Dagiti gaman ako, iti gawatit kada kayo, may kapo itinagan kada kayo nga na Jesucristo nga po ni. Amen. Maminsan pa'y paglaawan kayo, iti naimbag nga rabi tayo ani. Makipagbasa kayo man kanyak, iti pasad, iti nasantuan ng surat, manipod iti Ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo kas insurat ni San Juan. Iti maika 20 nga kapitulo na manipod kadagiti bersikulo 20 ket 4 agingga iti 20 ket 9 kastoy dadagiti mabasa. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan awan imaysa kadakwada. Ni Tomas ang mauawagan iti singi. Ipadamag nga rod dagiti daduma nga adalan kinkuana. Anakita da ti Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada, "Jak mamati." No jak makita ken maarikap ti nagdalanan ti lansa kadagiti imana. Wenno masati ti bakrana. Kalpasan ti maysa alawas, nag-urnong manen dagiti adalan, iti uneg ti balay. Adda iti ni Tomas. Nakabalunad dagiti ruangan. Ngam imay ni Jesus ket nagtakda iti ayanda. Adda kumatal na kada kayo, kinunana kadakwada. Sana kinuna ken ni Tomas. Kitaon dagiti ima ken arikapon ti bakrangko. Ukaweng kadwadwang ket mamati ka. Apo ken Diyos ko, kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus kinkuana. Mamati ka kadi, gaputan nakita na. Nagasat dagiti mamati, nupay dida makita. Daytoy tinay pagkadama ti Apo.
sinarita na dayjay panagparang ni Apo nga Jesus kadagiti adalan na. Idi rabii, idi daydi nga aldaw ti panagungam na. Ti istorya sinarita na nga adada nga nag-urnong iti maysa nga balay. Ket nakabalunod dagiti ruangan ti balay nga nag-urnongan da. Tay ti rason nana ket mabuteng da kadagiti papanguluan nga Hudyo. Stamat dagiti papanguluan dagiti papadi ken dagiti Pariseo. Mabuteng dagitoy nga adalan nga adda iti makakita makailasing kadakwada agsipud ta identified da nga kadwa ida ni Apo nga Jesus. Ket no adda iti makailasing makabigbig kadakwada ket mabalingdamat nga matiliw ket mabalingmat nga mapasamak kadakwada kas iti napasamak ken Apo nga Jesus. Iti dayta nga rabii nga panaguurnunda adda nga natipon nga napnuan iti panagbuteng. Napnuan iti panagbuteng dagitoy nga adalan. Napnuan da iti panagdana ang mga laket di no adda iti makasipot ken makakita kadakwada. Iti dayta nating nga iti panagbuteng ken panagdana da adda iti simrek iti daytoy nga balay nga saan da nga napakapakadaan. Nga uray pay iti nakabalunat nga ruangan nakastret daytoy nga sanghingila. Isu ni Apo nga Jesus. Mabalik nga kastaunay iti sidao da iti nakita da ni Apo nga Jesus. Ket kalpasan nga kinablaawan na ida iti kapya inpakita na dagiti ima ken ti bakrang na dagiti nagdalanan iti lansa ken naduyok iti pika nga bakrang na. Ket kastaunay ti ragsak dagitoy nga dalan. Kastaunay iti ragsak ta. Gapoy ti dayjay panagbuteng dagiti nga adalan ni Apo nga Jesus pinabarong namanan dayjay katatao da babaan iti panangisang awna kadakwada iti Espiritu Santo. No sa dino daytoy panakaisang aw iti Espiritu Santo iti daan nga tulag ket isu daytoy iti nangited iti biag kadagiti imuna nga tao. Kastiwan iti naramid ni Apo nga Jesus kadagitoy nga mabutbuteng nga adalan. Insang awna kadakwada iti Espiritu Santo. Ket inted na kadakwada iti panakakomisyon nga mapanda iti lubong ket aramiden da ituloy da dayjay misyon nga rinubyanan ni Apo tayo nga Jesus. Ket babaan iti daytoy nga Espiritu Santo nga inted na kadakwada mangted wenno nangted daytoy kadakwada iti panakapatulod nya panakapatulod. Kaunana iti 2 Timothy chapter 1 verse 7 saan nga kinatakrot iti inted daytoy nga Espiritu no diket inted na iti kinatulod kadakwada. Daytoy nga panagtitipon dagiti adalan. Adda iti awan kadakwada. Adda iti maysang awan kadagitoy nga adalan. Isu ni Tomas. Ket
Kalpasan dahiti nga panagparang ni Apo nga Jesus kadakwada. Dagiti nga adalan nalabit nga nakita da ni Tomas. Ket siraragsak da nga nangipadamag. Siraragsak da nga nangipadamag ni Tomas nga kunada nga nakita da ti Apo. Ya. Mabalin nga dayjay excitement na ito, hindi makita na pala nga adayo, nga adayo ni Tomas at kunada ka, Tom, may kadituli. Kat inpadamag na kunada, buhay si JC. Nabiyag ni JC. Ngam day timot nga Tomas, di kunana kadakwada to, jak mamati, nujak makita ken maarika tinagdalanan ila sa kadagiti imana wenno masagid ti bakran na. Dahil ti kuna ni Tomas. Kalpasan kuna na iti may samanen nga lawas, may samanen nga Domingo. Nagtitipon manen dagitoy nga adalan. Iti daytoy nga bundaway kumpleto dan kadwadan ni Tomas. Ket iti panagtitipon da napanmanen ni Apo nga Jesus. Simrek manen isuna iti ayanda uray pay no nakabalunat manen dagiti ruangan. Ket kinablaawan naman ng ida iti kapya ket kunana ken ni Tomas kitaon dagiti ima arikapon tuy bakran ko ukawon ti panagduadwam ket mamati ka. Idi nakita ni Tomas daytoy kunana Apo ken Diyos ko. Apo ken Diyos ko. Ket ni Jesus kunana kinkwana mamati ka kadi gapu tanakita na nagasat dagiti mamati nupay dida nakita. Daytoy nga paserti na santuan nga surat. Ipakita na nga dayjay sentro daytoy nga istorya ket ni Tomas. Anya iti panakapamuyo ken ni Tomas. Bigbigat ken patyag nga ti panakapamuyo ken kuana ket kas iti agdintinamag nga kinasya sino na dayjay Tomas nga managwadwa. Wano Thomas the doubter kuna tayo. Ngamno subyanan tayo dayjay kinasya sino ni Tomas. Sakbay daytoy nga panakabansag kinkwan. Makita tayo dagitoy nga sumagmamano nga kinasya sino wano character ni Tomas. Ijay John chapter 11 verse 16. Unana nga ni Tomas ket managan iti singing ni Tomas nga managan iti singing. Wano ijay Grego kunana Didymos iti nagan na. Kasjay iti panangyayam mo iti nasantuan nga surat ken kuana. Ijay John chapter 11 verse 16. Inyam muna kunana kinuna ni Tomas ang managan singing kadagiti kadwana nga adalan. Intayuman tapno mairaman tayo ken ni maestro mahay. No kitahin tayo
dagitoy nga patakaiyang amo ni Tomas. Makita tayo dayjay karakter na dayjay kinasya sino na. Ya. Sakbay tayo nga mapan ijay binasa tayo ng pasad pinasantuan nga sulat. Dito John chapter 11, makita tayo nga isuday to'y dayjay pasama no sa dino ni Lazaro ka natay. Ngam ni Apo nga Jesus kendagiti adalat na awan idi ijay lugar da Lazaro no sa dino ijay iti nakatayan na. Adada iti sa bali na lugar. Kat iti daytoy nga lugar no sa dino ayan lugar da Lazaro. At iti pangtan, iti biyag ni Apo tayo na Jesus ijay. Kat dagiti adalan idi madida kayat nga mapanda iti daytoy nga lugar. Nagsipud ta amuda nga adda iti pangta iti biyag ni Apo tayo nga Jesucristo. Nga gapo ta ni Lazaro ket patpatgan nga gayam ni Apo nga Jesus ken kastamad nga iti dayjay ipapatay ni Lazaro imbaga ni Apo nga Jesus nga daytoy ket maysa nga aranid tapno may pakita iti panakabalik ni Apo Dios. Isod gapuna nga kinasapulan da iti napan. Dagiti kakadwa ni Apo nga Jesus nga adalan addaan damanan iti panagbutom. Adda damanan iti panagbutom. Gapo ta amuda dayjay mabalin nga mapasama kadakwada. Mapasama niya Apo nga Jesus nga pakairamanan damutan. Sud gapo na nga unada idiken ni Apo nga Jesus ket madida nga kayat iti mapan. Madida nga kayat iti mapan ijay. Ngem ni Tomas kunana intayumat tapno mairaman tayo ken ni maestro ay. No kitahin niyo dayjay nga sumbat ni Tomas. Anya iti maadaw yo nga karakter kababaling ni Tomas iti dayto. Mabalin nga makita tayo nga ni Tomas ket addaan iti turod. Addaan iti turod nga sumamo. Addaan iti turod nga sumamo iti mabalin nga kuna tayo kabuso ken iti dayjay nga mangipangpangta iti biyag ni Apo nga Jesus. Kakunana intayumat tapno mairaman tayo nga matay ken ni maestro. Dayjay kuna ni Tomas. Makita tayo dayjay kababalin iti karakter na nga addaan iti turod. Iti John chapter 14 verse 5. Kinuna ni Tomas, Apo, sanni nga ammo do sa dino ti papanam. Kasano ngarod nga ammo ti dalan. John chapter 14 ipagana dayto. Sarsaritayan niya Apo nga Jesus dayjay kunana nga saan kayo mamadanagan ken mariribukan, mamati kayo iti Dios ken mamati kayo met kaniya. Adu ti kwarto iti balay ni Ama ket innak mangisagana iti pagbiyanan niyo. Diyak kumaibaga daytoy kada kayo no saan mapudno kalpasan iti papanto apan isagana iti pagbiyanan niyo. Umay kayto alaan tapno adda kayo met iti ayan ko. Amuyo ti dalan nga agturong iti papanag. Ket isumbat ni Tomas na Apo, san mi ngammo no sa dino ti papanag? Kasano ngarod ngammo mi ti dalan? Ni Jesus kinunana siya ti dalan ken ti pudno ken ti biyag. Awan ti makaapan iti Ama no di magna kanya. Sa saritaan niya Apo nga Jesus dayjay
pagyanan niya, dagiti kwarto, hindi pala ini amakot kunana, kalpasan na umayak to, umayak to, may kayo to alay, tapno sa dinuman nga ayan ko, adda kayong tumot iyan. Kat kunani ako na Jesus, amuyo ti dalan, nagkong iti pamanang. Iti kinunan niya ako nga Jesus na jay, ni Tomas, simumbad, ni Tomas simumbad, kat kunana, Apo, san mi nga muno sa dino ti papanang, kasat no nga rod nga mumi ti dalan. Kas may isang adalan, no kas may isang agad-adal, wano learner, kas may isang estudyante, ti importante nga kababalin, iti may uno, iti importante iti estudyante, kat isudayjay nalaing nga agdamag, nalaing nga agsaludsod, kang runaan na, no saan na among kan saan na nga naawatan, dayjay eksplanasyon ti mangisursuro. Dayto iti problema, kadagiti kaduan na nga estudyante. Dahil iti problema kadagiti kaduan na nga estudyante. Sumanao, explain, dayjay mangisursuro. Ket kalpasan ti eksplanasyon ko na nung nalpas ti eksplanasyon, naawatan nyo, isumbat ti kaduan na yes ma'am, yes sir. Ito no dumtang iti eksaminasyon ni awan mo't iti nalalada, awan mo't iti nalalada ijay example namin ano nga na-explikar tayo gayan. Anya iti rason. Iti rason kat ijay saan dang naawatan na kalagamot, saan damot nga natarusan. Ngam, iti problema, di nga amo no mabainda, wano mabuting da ng mga imaga, iti sanda nga naawatan mo no sanda nga natarusan, hindi sinaludsod ni maestra o no maestro na nga naawatan nyo, understood, no natin, yes ma'am, yes sir, yan. Ay ka problema to ito eksaminasyonan, yan. Awanton iti matalada, no sandan nga tumalyaw iti makanawan ken makatigidan ay ka baka awanan iti maaladan. Idi agis eskwela daytoy iti kasusuron kula unay, masuruna ti pakasuruna dayjay no balpas ti explanation ket agdamag dayjay mangisursuro understood no kunana ket tapos dayjay kakadua kay kaistilang ay ket yes sir, yes ma'am, wala nga dagos. Ay nga, masusuruna, ang runaan na nusan ko pa'y nga naawatan, nusan ko pa'y nga natarusan. Kapay, hanap nga kontento, saan ko nga amo, saan ko pa'y nga amo, tapos kung kunak nga yes sir, yes ma'am, kasi tungay ti agsaper, di siya tumutlaan. Iso nga no kasjay nga saan ko nga maawatan, ay ka idi high school ay ka kasjay mo makipaspasurot nga yes sir, yes ma'am ngam idi college days na nasurutak digay nasurutak nga kaan nga masapol na kasjay. So nga no han ko nga naawatan ay ka addaday jay surunto masurunak nga digiti ka eskwela mo kada nga yes sir, yes ma'am ket santo pay nga natarusan. Ang runanay ko no agdamagap na ito, di ba gana ka nakalakla ka, kasulaan niya, kumarog ka na surutan, kumarog ka na awatan, so nga masurunak mo siya, kat ni Tomas, hindi ko na niya ako nga Jesus nga amuyo ti dalan, nagturong iti papanang. Unanan, Apo, saan mi nga mo no sa dino ti papanang, kasat mo nga rod nga mo ni iti dalan. Anya nga karakter iti adda nga makita ken ni Tomas iti daytoy nga adda nga makita ken ni Tomas iti daytoy.
Pabalin na muna tayo ni Tomas kat dahil ka pabalin na makita tayo tiday kat honest isuna iti pagbagina niya. Nagpapakatutuo siya sa kanyang sarili. Hindi niya naintindihan, hindi niya alam. Ay niya karoon nga iti arangidag. Ay agdapag ka agsalusod ka kung saan mo marod nga naawatan, saan mo marod nga natausan. Makita tayo, dagiti nga kababalin ni Tomas. Daytoy na inyang amu isuna iti pasat pinasantuan nga surat. Not until iti daytoy nga pasama iti impadamag kadakwada dagiti kapada ng adalan nga nakita da nagparang kadakwada ni Apo nga Jesucristo. Dinagparang nga po tayo nga Jesucristo kadakwada una ni Tomas kadagitoy nga adalan jak mamati no jak makita ang marika pinagdalanan ilansa kadagito imana huwag lumasagi ti bakram na. Itinagparang niya po nga Jesus Kinkuana kay kadakwada ng kadwada ni Tomas pinuna niya po nga Jesus Kinkuana pukawon kadwadwang kat mamatika. Sud ka po na napanaganan ni Tomas iti Tomas ang managwadwa. Kat kasla nagbalin daytoy nga bansag Kinkuana nga saan nga naalam, saan nga nasayaan, saan nga napintas. Una tayo kat managwadwa. Ngam salud-sudat man kada kayo. Salud-sudat man kada kayo. Sino kada kayo iti saan nga agdwadwa? Sino kada kayo iti saan nga agdwadwa? Mabalik nga saan nga managdwadwa? Ada ka din? No kunak nga saan nga managdwadwa ka, no adda iti nadamag na, ay ka, no adda iti nadamag na, adda iti padamag Kinkuana, ay ka, pinati na nga dagos. Pinati na nga dagosan. Sa lunsod ta, kada tayo applicable ka din, dahil saan nga agwadwa nga umuna, kadagiti anyaman nga banag nga makita, wano mangag, wano maipadamag kada tayo, wano mabasa tayo, saan kadi nga masapol, nga agwadwa tayo, patyen tayo kadi nga dagos tayo. Kitahin tayo tilubong tayo tata. Itilubong tayo, kang runanay tilubong iti internet. Nagkalat ang sinasabi nilang fake news. Kat no nakabasa ka, iti kastoy nga damag. Kat pinatin nga dagos. Kat kalpasan na, in-share mo mo tayo ay may kalalagyan ka. May kalalagyan ka dahil sa pagpapakalat ng fake news niya. Apay, adalang tinabasang pinatik na dagos saan mo na-verify mo na-imbag no agpaiso mo saan, mo nasayaan mo saan, kalpasan na in-share mo ay kunada may kalalagyan ka. Kastawat, dagiti lubong, dagiti CCTVs, dagiti live na CCTV. Sino dagiti live na CCTV? Dagiti chismoso kanong ng chismosa. So, dagiti takat iti live na CCTV. No, dagiti padamag na, kenka pinatik na dagos. Dagiti padamag na pinatik na dagos. Ay at doon nga guluwan no riri iti mabalin nga mapasama. So kapuna nga nung tayo dahil kadi panagdwadwa ni Tomas saan nga nasayaan wano adda iti nagsayaatan na dahil kadi panagdwadwa tayo tata kat adda iti pagsayatan na wano dakas lang ta dahil panagdwadwa. Itahin tayo dahil nga kasama. One, daytoy
iti panagduadwa ni Tomas kunatayo iti daytoy nga paset iti nasantuan nga surat. Kas kunak narugdat tayo iti dayjay nga kababalin nga niiparangtod ni Tomas may sa kadagitoy ket dayjay kunatayo nga anes isuna nya. Ket dayjay kina anes na at ikayat na nga makita ket dayjay realidad. At ikayat na agbalin nga realistic nya dagiti anyaman nga maipadamag kinkuana nya. No kitaan tayo ket no komunikasyon kuma iti no komunikasyon kuma daytoy ket adda iti informasyon nya adda iti information nga dimteng kinkuana nya adda iti information nga naiyawat kinkuana adda iti information nga nanggegna ket daytoy information nga nanggegna saan na nga dagos nga pinati nya saan na nga dagos nga pinati as is dayjay nga naipadamag kinkuana no di ket kinasapulan na pay iti verification ha kasapulan na pay iti verification ket daytoy nga verification nga inaramid na ha daytoy nga verification nga inaramid na isu daytoy iti nangidalan ken nangiturong kinkuana tapno adda iti aramiden na nga aksyon ya tapno adda iti aramiden na nga aksyon ket dayjay aksyon nga inaramid na ket isu dayjay to be present with his fellow disciples no apostles during dayjay sumaruno nga prayer meeting da ha so gapon na nga saan nga pinalabas dayjay nga gundaway ket kalpasan na iti dayjay sumaruno nga panagtitipon da sinigurado na nga presente wenno adda isuna ket iti dayjay nga kaadana agpayso adda ket imay manen ni Apo nga Jesus kadagiti nagbabaitan dagitoy nga adana ket ditoy na nga napanagnikan dayjay kunatayo nga panagungar ni Apo tayo nga Jesucristo ken panagparang na kadagitoy nga adana dayjay panagduadwa wenno dayjay panagduadwa ken saan nga panamati nga dagos ni Tomas iti dayjay impormasyon nga nangged na nagaramid isuna iti aksyon isu dayjay panakikadana kadagiti adalan ket iti na-verify na daytoy nga information na addan isuna iti transformation manipod iti dayjay doubt manipod iti dayjay disbelief nagbalin isuna nga napaniknikan na nga dayjay panagungar niya po tayo ng Jesucristo ket agpayso napaniknikan na ket iti bagbagina inyeg namot daytoy iti panakabalbaliw inted namot daytoy iti panakabalbaliw dayjay anay nga panamati ken anay nga panangawat iti dayjay panagungar ni Apo tayo nga Jesucristo. Anya nga rod iti mabalin tayo nga makita maadal babaan iti daytoy nga pasama ni Tomas. Anya iti ited na nga mensahe kada tayo. Para kanya importante daytoy kunatayo nga panagbalin tayo nga napudno iti pagbagi tayo. Let us be honest with ourselves. Importante daytoy. Pagbalin tayo nga napudno kadagiti pagbagi tayo. Kasket ni Tomas. Dayjay panagduadwa ni Tomas. Ket saan nga panagduadwa nga dayjay kunatayo nga saan na nga panagtalag wenno saan na nga panamati kadagiti kakadwanan wenno saan dapat nga panamati ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Tano kitahan tayo sinno aya iti namati nga dagos kadagiti nga adalan iti panagungar ni Apo tayo nga Jesucristo. Uray pay dagiti babae nga napan iti tanem ni Apo tayo nga Jesucristo. Saan dapat nga namati nga insidida dagos
idi kinunada diyang nga nagungalan ti Apo, ya. Handamad nga namati nga dagos. Ni Maria Magdalena ng tupay ket uray pay ni Apo nga Jesus nga kasasawakin ko anay din ket ti paggarop ng tupay ket ni Apo nga Jesus ket dayjay hardinero. Ya uno gardinero idi nga mga aywan ti di nakaitan naman na. Dagiti nga adalan idi na ipadamag kadakwada nga nagungar ti Apo napandang kinita agpayso ngem uray nakita dan nga awan ijay dayjay tanom niya dayjay bangkay ni Apo nga Jesus. Kunada sanda pay nga nawatan, sanda pay nga namati. O na ipadamag mo amin kadakwada daytoy ngem iti dayjay response da nga adanda ko man itiragsak ng hanmod naglumod da pay nya. Sino aya kadagiti nga adalan iti namati nga dagos iti dayjay panagungar ni Apo tayo nga Kristo. Ang aninda nagdudwa da san lang ni Tomas nya. San lang ni Tomas iti nagduha-duha. Uray pa dagiti muna nga saksi ko natay kadakwada nagdudwa da san damat nga namati nga dagos. Nan until iti dayjay ko natayo nga ni Apo tayo nga Jesus ni Apo nga Jesus iti napan kadakwada. So gapuna nga importante dayjay panangawat tayo iti bagbagi tayo. Iti dayjay no saan tayo mamatarusan, saan tayo mamawatan ay bigbigan tayo iti bagi tayo dayjay. Ni Apo tayo nga Jesus nga mismo isu daytoy iti kapadasan na, ya. Isu daytoy iti kapadasan na. Iti daytoy kararag na kunana ama numan lakuman mabalin, ya. Numan lakuman mabalin ilisin pay kanya daytoy nga kupa, ya. Iti bagbagi na adda iti panagdanag, adda iti panagbuteng, ya. Adda iti panagbuteng iti dayjay amuna nga mapasama kenkuana. Iti adda nga ilan sa isuna iti krus adda isuna nga nakaibayog iti krus na iti pukaw na ama apay binaybayan. Nagpapakatotoo siya sa kanyang sarili, sa kanyang nararamdaman. Nagpapakatotoo siya. Hindi ko na napay nga mawawak talaga man nga ibagbagana dayjay rignana. Kas ni Tomas, kas kadagiti nga adalan. Daytoy ti maysa nga kaimbagan ken kasayaatan nga agbalin nga kababalin ken aramid ka. Dagiti adala dagiti pasamak nga kunan ni Apo nga Jesus kadakwada ket kasla amudan aninan kuman. Ngam niya po nga Jesus nakita na kadakwada nga nagbayag nga makaadal kung makasubso. Apay, no maminsan nga ron ket kasla ang mudamot ni aninan. Ngam ni Tomas ibagana nagpakatotoo siya sa kanyang sarili. Iti ko na nga santo nga mo ay talaga nga sana nga mo. Kasi kada tayo. Ket no kitahin tayo kadagiti nga panangawat tayo, kadagiti bagbagi tayo, nga saan tayo maamu, saan tayo makabailan, saan tayo makaya, bigbigan tayo marigregatan tayo, bigbigan tayo nga saan tayo makabailan, dagiti mapaspasama kada tayo, saan tayo maamu, dagiti aramidan tayo, anyada, dagiti mapaspasama kada tayo. Anyada, dagiti mapaspasama kada tayo. Saan ayang nga kadagigay panangbigbig tayo, panangawat tayo, nga marigregatan tayo, saan tayo nga amu iti aramidan tayo, nagdagsinan daytoy nga problema nga bakbaklayan tayo. Ditoy nga umay kada tayo, dayjay tulong, ken dayjay saranay nga kasapulan tayo. Ni Apo nga Jesus dito na ama apay binaybayan na anya tin napasama. Imay dayjay tulong ti Apo. Babae ti panakapigis dayjay kortina iti templo nga kunada pagiganan ni Apo Dios. Ket dayjay nga panakapigis na iparangaran na dayjay awanan ijay ni Apo Dios nga nakaikulong no di ket
rimwaran isunakit na pan, ijay krus nga nakailansahan niya kung Jesus. Kadagiti tiyempo, kadagiti gundaway, nga bigbigan tayo, nangapoy tayo. Niya ko Diyos, umasidal kada tayo. Kadagiti gundaway, tiyempo, nga aksiptaran tayo, nakapsot tayo, saan tayo makabailan. Niya ko Diyos, niya ko na Jesus, umasidal kada tayo. Ayaw naging bag, nagsaya at daytoy, nga mensahe, iti ako itata kada tayo. Kadagiti gundaway na nakapoy tayo, iso nga napigsa ti panakabalin ni Apo Diyos. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Ni Apostol Pablo ti kapadasan na kinunana, maragsakan na nga mangitangsit kadagiti pagkapuya tay ti tiyempo nga nakapsuta, iso ti panakaligna iti kinapigsa ti panakabalin ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos, kuna naman, my grace is sufficient to you. Importante, dayjay, panangawa, ken panangbigbig tayo, iti kinakapoy tayo. Kas kadi tumas kunak maroon, dayjay kinakapoy na, dayjay panangawat na, iti kinakapoy na, dayjay panangbigbig na, iti dayjay san nga panakatarus, iti dayjay panangbigbig na nga kunana sa anak nga mamati, lusan ko nga makita. Isu daytoy dayjay gundaway nga ni Apo Diyos inaramid na dayjay panangipanagmagmag kani Tomas. Dayjay kuna tayo may kadwa dayjay panagduadwa kuna tayo ni Tomas. Saan nga panagdudwa daytoy? Nga saan nga panamati? Mudikat no kitahan tayo ket isu daytoy dayjay panagdiman ni Tomas. Iti dayjay panagpakita panagparang ni Apo tayo na Jesus mo kinkuana. Kas iti panagparang na kadagiti babae, kas iti panagparang na kadagiti nga adalan. Kaya't naman na mapadasan, daytoy nga napadasan ba. Isu nga di ko na sa anak nga mamati, aging gana nga saan kung makita, dagiti ima na saan kung maarikap, iti bakrang na, iti bagbagana, kaya't naman nga mapadasan daytoy. No kitahin tayo, saan man nga daytoy nga dawat ni Tomas. Kadagiti nabayag nga karkararag mo daw dawat tayo natan. Awan iti pagdumaan na daytoy. Kadagiti panagkararag, panagdawat tayo. Takadagigay mo na tayo panagdawat o panagkararag tayo. We are demanding our Lord nga arangidin na itid na daytoy kada tayo san kadi. Tidawat ni Tomas kayat naman ka makita dagigay ng ima. Ket no kararag tayo kas di mo tidawat tayo na tayo kastoy ti arangidem kayat ti kastoy nya. Kinain tayo di Psalm chapter 35. Salmo chapter 35 verse 22 and 23. Nana dito'y ngem sikaw ako nakita na saan ka ngaron nga gulimag di ka kadiyong madayo kanya agriin ka wako ket ikaluya na tumakder ka Diyos ko ket ikalintigan na. Hanaya nga daytoy nga salmo panagdawat iti tulong ket kaslamat lang daytoy panagdawat ni Tomas nga kayat na makita iti Apo. Kayat na makita iti Apo. Ket dagiti karkararag, dagiti dawdawat, dagiti salmo ket uray pay dagiti karkararag tayo. Ket kastimod agdimdiman tayo iti dayjay kayat tayo maaramiden iti Apo. Di Tomas agdimdiman mo isuna iti dayjay kayat na kapan nakakita kinkuana idi nga kunada nagpakita kadamata panagduadwa kanila diyan saan panaguna
kat saan budikan kaya't nalaman ng mga padasan. Kaya't nalaman ng mga padasan dagito nga napadasan dagito yung pagpapadasan. Ngam inagimbag iti daytoy. Nagimbag iti daytoy nga panagdawat ni Tomas. Ket isu daytoy met dayjay kayat. Dayjay kayat nga aramiden. Kaya't niya po Diyos nga aramiden tayo. Dahil dahil kaya't ngat niya po Diyos nga aramiden tayo. Maudi, do dahil nga pasama, kat kuna tayo talaga nga panagdudwa ni Tomas. Dahil panagdudwa kuna tayo saan nga dahil kinaawan iti pamati na. Do di kat adda iti pamati na. Adda iti pamati ni Tomas. Kat iti dahil nga iti pamati na. Ijay ayan iti panagdudwan. Adda iti nagimbag nga inaramid ni Tomas. Iti dayjay kunatay mo panagdudwan. Ni Tomas saan nga nagpatingga iti dayjay kunatay nga nagdudwala ang isuna. Kalpasan nga nagdaday iti kunatay, jak mamati. Maging gana nga jak makita dayta kunana. Ket kalpasan na kasiyalatan nga handang inawatan saan nga naman nagdudwalat na. Kahit magdang tumanan ti umay ng mga ipadamag niya, ay hanak na mamati. Awan ba't iti naramid na. Iti dayjay nga ako na panagdudwan. Ngayon pinagimbag ngay naramid inpakita ni Tomas iti daytoy. Dayjay panagdudwan na adda iti inaramid na. Anya iti inaramid na. Isu dayjay nagaramid iti aksyon tapno panagnekan na nupudno dahil panagdudwa na pagduduan na wenno saan. Anya tinaramid na iti sumaruno mapanagtitipon panagurnong dagitoy nga mapada ng adalan. Sinigurado na nga adda isu na ijay. Sinigurado na adda presente isu na iti dayjay nga panagtitipon na. Ket kalpasan na dayjay panagpagduduan na napanagnikan na nga niya po tayo nga Yesu Kristo ket pudno nga nagunga pudno nga adda pudno nga nagparang kadagito nga adalan. Una tayo mabaling nga pasutan iti biag tayo dayjay panagdudwa. Pasut iti biag tayo dayjay panagdudwa. Gat uray pa'y ti panagpamati tayo, pasat naman ti panagpamati tayo, dayjay panagdudwa. Ngam, iti kitaling tayo, gat dayjay panagdudwa tayo, saan kumangagpatingga laang iti dayjay panagdudwa tayo. No di kat ikagumaan tayo nga ikan iti pamanagnag dayjay pagduduan tayo. Panagnikan tayo, nagpaiso, wenno saan, dayjay pagduduan tayo. Ikagumaan tayo, nga ikan tayo, saratan tayo, iti kinapudno, iti dayjay, ngayan iti pagduduan tayo. Saan ka lang nga nagdudua, no dayjay, panagdudua ket saan mumat nga iyaranidan, iti aksyon na tapno mapanagnikam, nagpaiso, wenno saan. Kaasi kalakon. Kaasilaon dayjay pagdudwa. Ngam tinaimbag ti healthy na panagdudwa ket isu dayjay ikagumaan na nga kitaen iti kinapudno iti daytoy. Kitaen na iti kinapudno no agpaisumen laom dayjay pagdudwaan na wenno saan. Daytoy iti naimbag nga aramid iti panagdudwa. Idalan ket iturong na tayo. Tapno panagnikan mapanagnikan tayo dayjay kinapudno. Iti dayjay panagdudwa tayo idalan ket iturong na tayo met iti dayjay panaka transform tayo panaka ited kada tayo iti kinapudno. Yan. No kuna tayo agdudwa tayo na imbag nga aramid dayta. No. Aramidem ikagumaam nga sa pulan iti kinapudno iti dayta nga panagdudwa. Ngem kamunang agdudwa ka ket kalpasan na awan mo iti aramida ay ket wala kang karapatang magduga kapag gano'n.
Sud kapuna nga iti daytoy nga rabii, iti debosyon tayo. Awisin na tayo niya po tayo ng Jesucristo. Iti daytoy nga pasama ni Tomas. At dakali ti pagduduan tayo kas iti panagduduan ni Tomas. Sapay kuma ta maidalan tayo nga mangtakwat iti kinapudno iti dayta nga pagduduan tayo. Kas ken ni Tomas, kitain tayo iti pagbagi tayo dahil kinasasino tayo. Aksiptahan tayo. Dagiti pagkapuyan, dagiti pagkurangan, dagiti saan tayo nga amo, iti diyak tayo. Ket kalpasan na, idatag tayo dayto, iti ako. Ket namnamahin tayo, nga kadagiti panangisuko tayo, iti diyak tayo kiniapo Diyos, babaen, kadagiti panangisuko tayo, dagiti adu nga pagkurkurangan, ket pagkapuyan tayo, niapo Diyos. Umasidag isuna, tapno sa ranayon, ken tulungan na tayo. Kapsat, naimbag kinasaya ti agduadwa. No, ti panagduadwa, ket iturong na tayo, iti panakasara, iti kinapudno, ket iti dayta kinapudno, iturong na tayo, iti panakapabilag, ken panakabalbalik tayo. Ngam, no dayta nga panagduadwa, ket agpatingga kalaban, iti dayjay panagduadwa. Haan kan laminay nagduadwa. Kanya po Diyos, kadagiti panagduadwa tayo. Sarakin na tayo, ket panagnikan na, dahil kinasasino na kada tayo. Niya po Diyos, itinagsao kada tayo. Nagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. I've been with the Lord.
oras iti rabi. Kain kami manin ako nanggagan dagiti sao nga isuga manin ako manangil iti panaka palagip ako Diyos kadakan. Nagyaman kami ako nababayan kadagiti nga sao manan nanipaay iti pamalagip kadakan kasama iti kain kadakan. Nangringin kadakan iti kinapugno ang Diyos kanunaan na kadagiti adun nga gundawa ken kadagiti adun ako nga tiyempo nga laklakugon na kami iti panagduadwa. Ngam iti panaglakog iti panagduadwa kadakan awan-wan iti antaan ni nga aksyon tapno dagiti nga panagduadwa ken mapanagnagan ni ako dagiti panagdudwami iti nangited kadakami iti saan na nasaya nga rignami kadagiti kapadami nga tao ket kanunaan kadagiti pagdudwami. Ako agyaman kani kababayan iti daytoy manen nga mensahen ako Dios in palagip mo kadakami nga do andaan kami wadwaw, pagwadwaan, pag-aramin kami di pamuspusan, tapos mamanagdagan kita ito. Kaya iti panakapanagdag mi, ipit na kada kami, iti panakapagilan, panakapagpigsa, kaya kasama na panakapatigkan ako, iti panakapamati kaya buwan mo ako Diyos. Pagyaman kaniman, iti mensahe nga nagpatalagad kadahan iti dayjay panagbalik ng ako Diyos nga napuno kadagiti pagpagini ng runaan na kadagiti kundaway ken kadagiti tiyempo nga duteng ako dagiti pakalagsinan ken pakarigatan nga saan ni ako nga akseptaren daytoy nga kasla amilang parang nga napigsa ken kawalan mo mo dagito ako talagiti saong panagnagan na kadahani nga iti panagagsiptan ken panakawat ni kadagiti pagpagini babaen kadagiti kinakapoy ken pagkukurangan ni kadagiti nga mundaway ken kadagiti nga tiyempo nga ited mo man iti panangsaranay ken panangtulong mo kadahani ang Diyos. Tadigdigan ni kas kinunang ako awan ikanyaman na mabalinan ning aranidan no awan ka kadahani ako Diyos. Kastamon ako na pagyamanan ni nga uray pa'y ako dayjay kung namin nga panagdugwa ni Tomas kaslawon na gayang kadahani dayjay panagdugwa na katikayarigan na kagis dayjay agdaw-dawat ititulong agdaw-dawat sananay ang daw-dawat ng pamanagdag hindi pinagsasino kaya kastawan kadahan manapo ko kadagiti atong magundaway kadagiti atong madawat din kagkarahan ang Diyos awatin kadagiti na kayo kadimanin ako iti mangi pangitalkan ni kadagito'y nadawat kagkarahan nawa ko nga idawdawat ni ako kas iti panagtiman ni Tomas ako iti panagparangyo ken pamanagmagyo ken kuana iti kayo nga panagunga kas tawat ako nga agdiman kami ita kada kayo iti dayjay panakakita mi iti panagtignay ken panaggaraw ako Dios kanunaan na ako iti daytoy nga krisis nga sangsang nagni. Nga sapay kani ako na iti day ka amumi nga kinasya sinuyo. Iti day ka amumi nga kinaman nakabalin niyo. Makita ni ako Diyos dayjay panagtignay ken panaggaraw ako iti daytoy nga krisis nga mapatmalasan. Babaen ako kadagiti panangin
nga tulong ako Diyos, kaulan na kadagiti pagkasapulan na una, kadagiti nakaptanan ako, itinay ko'y kasakit, COVID-19 ako Diyos, iparagyuman ako Diyos kadakwada, panagnagyuman ako kadakwada, dahil di na siya sino yun, nga kaimbagan ng mga nagis, dahil di man nakabalin nga ako kan Diyos ni, nga dahil kinawalan na ako nga pasugyan manipod iti pasugyan iti diag manipod kadagiti na tayo ako Diyos. Para kadagiti adong makita, para kadagiti isang sakit, kinawalan na ako nga inagasa. Ako agdiman kani, kaya ako makita dagitoy nga arani kadagitoy ako Diyos nga tiyempo kan panahon ni. Una ko kastamot nga idalang ng tulungan dagiti ako Diyos ang mangtaktakwat ako kadagiti agbalin ako Diyos nga agas kuno antidote ako itidaytoy nga sakit ako Diyos. Tulungan idalan mo kan panagnagang ako Diyos dahil kinasasino ako kanama. Wala ko agdiman kami kas iti panagdiman ni tumas ako Diyos. Kaya magdamdama kami ako ngano pasatuloy ni panagdiman ng tumasatong na sinubatan ako ngayon na panagdiman na magdamdaman kakastabot ako iti alangida iti dahil ako Diyos na dawang kinkaraan ikata. Ako italag kumarod kada kayo ani nagitoy nga ipod kadagitoy nga nakmong dumdungan ako itidaytoy nga aranin iti panagdayo ni isuda nga sinubukan na kaman isuda nga sa nakabalayan na ako Diyos ako i-ted mo kadakwada manan iti panangaywan dalat ka panindisyon mo tuloy mo kadi ako masasabkan dagiti iso amin nga kasapulan ka ipaay mo dagiti iso amin nga ipaay mo dagiti nananay na karatkat ka sa lutanda o ako Diyos. Iya dayong ida kadagiti an-anayon iti pagbagi ako no panibigas na ako iya dayo ka kapayman kadagiti balalan iti pagkasa. Una po, nadudapay dagiti kayat ni gadawatin kada kayo karunan na ako Diyos kadagiti kapsat ni at daday ni balasip iti naawa ko nga isuda nga mumi ako nga sumangsamad iti daytoy nga krisis ako iti COVID-19. Ako, ikamang kinitalag ko manin ako Diyos nila kada kayo kawain kadagitang manangaywan kaya manangidalan ako ngay imayo itiday ka manang salubong ako Diyos na abrasa yo ako i-commit italag ko dagiti iso aning ako na kakabsat ni an anak ni kan anak mo ako madala kadagiti balasil iti tao. Sa dinuman ako maayandang sa dinuman napasad iti lubong ngaayanda ako danunong kadi ket iabrasang ako dagita manangaywan ken manang salubong man nakabaling kinimang ako Diyos tapos matitikas ako dahami nga dayti adayo malugar kadakwada kat madan kami ipital namin talgan nagsibot ako ni ako Diyos kadala kadagit naman nakabaling ken manang talipato amin nagiti ako dinawat ko manan kada kayo may gapoy pinagan ka ng Yesu Kristo.
dayaw ti Dios ang makaanamid iti nasusurok ng tidawaten wenno panunutin tayo babaen iti pannakabalin agtrabaho kada tayo. May paay kumapinkwana ti dayaw ti Iglesia ken ti dayaw ni Kristo Jesus. Iti amin a tiempo ken iti agnanayon ngawan hangganan. Amen. The ground began to shake, the stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. The ground began to shake, the stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. He is alive. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. Oh, forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen.